Paj Koob nkawd tuam ceev ib lub rooj tshoob, tab sis hnub no na, tus me nyuam ua tsis tsheej neeg lawm, ces khub phem kuj tsis zoo na, wb ob tug ua niam ua txiv ua pog ua yawg wb muab tshem, khub phem kuj tsis zoo, tshem pov tseg rau hnub cuag li ko kom ntsej tsis hnov muag tsis pom na. Dhau no tom ntej kom lawv lub cev noj qab nyob zoo li mog. Tsis muaj tsis kev koj ho li ces peb ua tod ces lawv nkawd nyob tom lawv ntej nkawd tsis ua nyob li ces cov ho yog tsis nrhiav tus puas tub zoo tham nrhiav cov ua ua tham muaj tsis mus yog. Zoo ces muab nws tshem tsis pov tseg. Ib yam li Ciab Daim nkawd ob tug, muab tso ua dog ua dig. Muab thiab txuas no tuaj muab txiav, txiav kiag. Tuaj pov tseg neb piag tso mas. Lub koom no xwb ces tau lawm. Ntawd neb daws neb yuav tau li mas lawv cov mas zawm ntawd. Tsis nyob qhov neb xwb ntag na. Peb tsis yog noj tshoob noj kos, noj qab hau huv xwb. Yog. Txhob mus muag. Koj muab tshem kiag ntawm koj, tawm kiag ntawm, tib tawm kiag ntawm koj tshem tawm. Koj sim, tawm kiag tawm koj. Wb los yog li tau paub tias mus wb ob tug txiv hluas seb ua li hais no, hnub no es puas yog koj qub tsev na. Nej nug txog zoo siab na mas, Paj Koob kev so ces hnub no ntag. Yog li ntawd ces qhov neb ua li ntawd, ces ob qhob nyuag cawv los yog ib tug dej ntawd los ces nug ntawd, Paj Koob tsev no ces twb yog los thov tau no. Nyaj yuav los tiag tiag os. Ib txhia kuv thov tuaj tam ub tuaj ces yuav los yuav Paj Koob tsev tau. Dab tsi los nug tau mas. Lawv tseem yuav pov tsev so xwb no, koj tsis haus koj muaj cawv. Nug kiag ib qho ntxiv thiab. Nyob los nug tsev so thiab. Qhov no yog qhov yog thawj los thiab. Taj laj los yog dab tsi xwb. Nug xwb mas kuv hais na, yog lawm. Ces qhia neb tias yog thiab. Yog hais li ntawd, twb tsis yog wb ces tsis yog mas, neb tsis yog mus nug lub na. Los nug, nug seb mus dab tsi los tsam tis tos pliag thiab no, laj tos thiab no. No peb thiaj tau haus cawv thiab. Tsis no peb tsis tau haus cawv. Yuav tsum ua kom muaj npai npam thiab no. Muaj ntau qhov kev nyuaj siab nyuaj ntsws os, muaj ntau qhov kev tseem tsis zoo. Ces yog kuj nej ob tug tus tsev neeg no, thaum nej tsis so no ces ho los txog nraum no ces ho muaj tej nyuag ntaub dub ntaub doog, muaj tej nyuag ntaub taij ntaub nraug no no ntau ces lawv thaum ces wb muab yaws pov tseg no, ces wb muab yaws pov tseg rau puag zaj tas zaj qhov, yaws pov tseg rau puag luag tias koj mob kev yig koj txoj kev tuag, wb yaws tag nrho lawm ces kuj nej ob tug Kuv tas ntxiv na, muab tas no rau nej ob tug los tus tswv tsev thiab. Hnub no na yog ib hnub kub phem kub tsis zoo, nws muaj xeeb tshoob xeeb kos los xeeb tshoob xeeb kos na rov qab los txog, wb ob tug los tias hais tias wb los neeg, los ib pab qhov phem qhov tsis zoo wb muab tshem pov tseg rau hnub toog li kawg. Xav koob yog tsis tseg lub tsev ntej tus no tsis pom muab tshem tiav kiag lawm. Lag luam los txog ces ntsib lawv thiab ces neb pab tshem kub mob kub tsis zoo kub phem kub tsis zoo pov tseg rau hnub li kawg mus rau. Yog muab tshem tiav no. Tshem tiav lawm ces wb cia li haus kiag wb tsis hais thiab. Kev so ces muab tham ib los teb. Yog, ces wb haus, xav tias lawv liaj wb kav liam. Tsis tau koob nkawd tau hauv tsev, kom ib tsev no zoo, ib tsev nyuaj siab, ib tsev los txhij xeeb thiab lam, khwv dab tsi kom tau dab tsi, kom los kuv mas koob looj, nej twb me nyuam kom tsis muaj txiaj muaj ntsag no los kuv vaj kuv tsev, kom tau yam tau lub siab xav ces kuv no yog kuv ntiaj teb lawm. Haus kiag lawm, kiag lawm. Yog tiag los. Yog sib zoo npog tiag. Ua tas twb los haus tau ob nyuag khob ntawm thiab yog no kav tsij siv zoo npog. Tsis muaj dab tsi, peb muaj dab tsi tham tuaj tsis muaj ces twb los tsev tiag tiag. Ces hnub no neb yog tus tub lag tub luam na, hnub no ces Vaj Nkauj los yeej raug kub phem kub tsis zoo thiab. Vim hais tias muaj tej lub tej ntawd qhov no ces neb ob tug los ncaj qhov no thiab Vaj Nkauj qab los hauv zej zog no ces neb los xav paub thiab ces neb los txog lawm na, los txog sib thov tsev so los yog muab tshem nej sub vij sw tag nrho ib yam nej thiaj los na, thov tsev so xwb. Li ntawd yog li kuv twb tsis ib leeg ntxiv thiab tseem tshuav zaum tom qab. Yog no mas wb tsis pab, wb muab thiab tes lawm mas wb yeej tsis pab lawm. Ua kuv tsis laib pab thiab yom. Nej tus twg tuaj nraud lawv cev txais kiag xwb, tsis tuaj hauv wb hauv no los kav liam. Sab tod ces nws qhuav coob li coob os. Tsis tuaj nraud txhob txais kiag tib yam. Kav liam, pab npav thiab. Tsis tshua xav txais thiab ne. Kuv ne, kuv ne. Qhov no na, hnub thib ob na yom, tham rau nej ob tug tub las tub luam, hnub no ces nej los thov paj kaub tsev so tab sis nej twb tham ua ntej lawm thiab. Ces hnub no neb paj kaub los rau qhov nyuaj heev los ces neb tshoob ces tab sis siab xav ces peb sawv daws lub neej tiag yom. Nej tshem tau lawm ces tsis cuag yog qhov muag. Puas khav ntawm, tham txuas ntxiv kiag. Kuv nej puas khav kiag. Peb zeeg cawv rau mog. Zoo xwb peb los ces zoo cas los ib ntsis mam haus kiag, qab haus thiab xwb. Muab tham ntxiv, muab tham ntxiv, tshem dhau lawm thiab nej thov tsev so thiab kuv puav leej. Cub laib no yog kav rau mam nws laib tas lawm yom. Koj tias yuav zeeg no xwb no. Kuv tias ntxiv kiag qhov no, ntxiv kiag qhov no qhib nkawd los tsev thiab yog. Tshuav zeeg ntawd. Kuv tham na, kuv tham koj tsev, ces kuv muab tham na. Neb txais lo lus zoo na, es kuv thiaj hais tias qhib los tsev thiab yog txais lo lus zoo li los kom. Los ces wb tsis tshuav lus na. Kuv tham koj txiv na, thov neb ob tug na, los thov neb nug moo, neb luag tias mus ua lag ua luam ces neb mus na, neb hnov tsis paj kaub lub moo qhov phem qhov tsis zoo. Hnub no neb twb xa tag lawm na, zaj pag zaj qho, lawv tawm kub lawm qaum ntuj, dej thoob lawm zaj qho, ntsej tsis hnov, muag tsis pom. Ob tug no nyob ces nres lub nroos ntawm txiv paj kaub los yog tam txiv paj kaub kiag, kuv paj ceg no, wb yog dab qhuas ntag lauj, kuv hais no rau neb ob tug lawm. Ces neb ntiab mob ntiab ntsaj ntiab xaiv ntiab ib tug no, neb los, neb ev nqaij ev hno, neb xa lus nyiaj lus kub los rau hauv vaj hauv tsev na. Ces siv me no kuv tham txuas ntxiv no xwb. Qhov neb yuav los so wb tsev wb yuav qhia rooj ib me pliag wb mam tham ntxiv na. Neb teb yog lus wb mam qhib, yog tsis yog yuav haus raws zeeg ntxiv thiab lauj. Li ntawd, ces neb yuav hais ib los kom ua lus li ntawd thiab. Paj no mas yog xa lawm thiab, paj no xa nyiaj xa kub ntag. Zoo li cas kuv tham na, hais ib los. Qhov phem nyob ua Hais ntsiav lus. Muaj zoo no, wb qaug cov ne, tsis yog wb qaug cov, nej ho qaug cov ne ces wb tsis hais zaj, nej hais zaj ne. Tsis hais, tsis hais ntsiav lus. Nej tiag tiag rooj, nej tiag tiag nej lub rooj. Nej hais lus zoo ces wb qhib qhov rooj kiag xwb ntag. Zaj mas muaj hais peb tsis yog lub, tsis hais, wb mus neb ces neb twb lees rau ces neb yog vaj tsev. Ho wb los wb tawm tuaj nraum no thiab wb mus los wb nrog ntawd tias wb mus no ces hauj dab tsi wb muaj los nug neb na, qhov tseem ceeb na, leej cov ntxi na, qhov tias kam noj kev haus ib zaug tsis pib ib zaug. Peb ua neeg twb laus li yam peb plaub tug txiv tub no, twb tau pom lawv zaug thiab, pom li no. Vaj no tsis yog xev kwv yim, yus ua raws li yus lub siab nyiam. Hais zaj, hais zaj thiaj li khuam ib zaug sab tas yog. Li no tiag lawm tiag tiag. Nqa kub lwm hnub nqa kub noj tus Ib leeg ib kaub, ib kaub na. Tej tos nej tias nej tshuav qhov me ntsis nej hais tsis tau tiav. Txiv ntoo tham ntawd na, kuv tham no, nyob tus txiv tsev na, yog tias kuj phem kuj tsis zoo, kuj muab nciab rau zaj qab zaj lug lawm no, hnub no na, ces nws yog nws kub na, qab los qab zaj na, tiam sis wb tsis tau muab na, wb muab txais tso tseg qhov no na, wb tsis tsis fij rau vaj tsev na. Ces txiv Paj Koob nkawd kom tsuas muab kev noj qab nyob zoo xwb na, tus neb lo lus txais nws na, tab sis ib chim no cov mam ho muab ib me lo lus zoo rov qab rau vaj tsev. Thov txim neb. Hauv no kiag xwb, neb txhob tham no ntxiv. Neb xwb ces neb xwb os thiaj li os. Nkawd twb qhua, nkawd twb qhua thiab ces peb pab, yog qhua pab qhua xwb. Nkawd tias nkawd tshuav pas nyas thiab na. Cai Hmoob, cai Hmoob. Cai neb tes na. Yog tiag tiag. Muab tham no yog kuv tham nej tsis nyoo tham lawv qab yog. Ncuaj txhais yus kav tsij tham. Tham no thiab neb ob tug tswv tsev na, txiv Paj Kaub thiab neb daim txiv Paj Kaub na. Hnub no tias kuv phem kuv tsis zoo wb muab rau hnub cuag li kawg lawm no, kom tsev tsis hnov mas tsis pom lawm. Qhov no ces ib lo lus zoo rov qab los rau vaj hauv tsev, lus nyiaj lus kub, lus txiaj lus ntsig. Hnub no na, lawm tod kom txiv Paj Kaub nkawd khwv yam twg kom tau yam ntawd, me tub me nyuam los kom tsis sem ntxiv lawm, pub sem txij li no xwb. Kom nkawd tseem muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, ntsib kev vam meej los tom ntej. Tsoom kwv tsoom tij sawv daws los peb tuaj txog lawm peb yuav tias noj tshoob noj kos kom noj tshoob noj kos tiag tiag, pib cuam xwb, pib cuam xwb, kom tsuas muaj zoo li lub siab lub ntsws xav xwb na. Wb txawm txais nkaus ne, lo lus zoo na, kuv muab tham no rau neb ob tug, neb mus ua lag ua luam thiab tsis ua cas. Thov txim neb thiab, wb los ho luag hais tias ntuj tsaus thiab ces ho los thov yawg tsev so ib hmo thiab, los ntawm ntej wb los haus dej haus cawv mam los tham kuv pem kub tsis no tom qab mas qhov no yuav tham ntev thiaj xaus, thov los tham kuv tso. Rub kiag nkawd los tsev. Ib qhov rooj nciaj xwb ntag. Qhib nciaj ntag. Tau neb tsis pab nkawd ne, neb haus neb xwb os. Qhib qhov rooj kiag. Qhov rooj mas yog qhib tsis tau pub los. Kuv tham tias wb los tsis rau. Kom xauv txwj mas yeej ntev tsawv ntag lawm. Pas nyas nws yeej sib nrag ib yam nkaus. Nej tsuav tsis, nej tsuav tsis, nej twb hais tas npaum li no thiab, tsuas wb tsis tau qhib qhov rooj neb los tsev xwb mas. Ces hnub no, hnub no neb ob tug tub lag tub luam, laj mus luam los, pab kub rau qhov kev txom nyem no ces nej yeej thov peb nqis lus na, ces kuv muab ntxiv tias no thiab, kuv xav no. Vwm tias qhib rooj thiab, vwm tias qhib qhov rooj neb los tsev thiab, vwm tias txais lo lus nyiaj lus kub lawm neb mus ces hnub no neb mus paj kaub lub rooj no ces tsuas pom lub no ntxiv thiab. Cuaj xeem Lauj tsuas pom npaj no, tsis ua zaug ntxiv. Muaj ib zaug ntxiv kiag. Neb hais zoo npaum li no ces tsuas pom muaj raug li neb xwb ntag na, neb ob tug tub lag tub lig, tub lag tub luam, neb mus laj luam pes cawm los na. Muaj neb los ces qhib qhov rooj kiag xwb, neb qhib qhov rooj neb los tsev thiab, txais lo lus zoo kiag, txais lo lus zoo kiag. Peb plaub tug ces peb thoom yuav li ntawd kiag xwb ntag. Ib dag haus cawv xwb mas txhob hais zaj. Leej twg los hais lo lus zoo ces haus cawv tau. Neb xwb os. Los lawm, sau mob sau nraj lawm ces wb qhib rooj loog lawm. Los tas nyiaj tas txiaj. Neb khaub ne. Tsis hle ntag. Neb tsis hle khaub li. Nyiaj qab thiab kho li ntag ho tej tawm neb lam.